Quelque part dans une forêt ancienne, une petite feuille écoute le vent. Ce soir, elle va partir. L'histoire commence. La feuille qui écoutait le vent. Au cœur d'une forêt ancienne vivait une petite feuille. Elle était née sur la plus haute branche d'un grand iroko, l'un de ces arbres si vieux que leurs racines semblent tenir la terre ensemble. Chaque matin, elle s'éveillait dans la fraîcheur de l'aube. La rosée brillait sur elle. Les oiseaux traçaient des chemins invisibles dans l'air, et la forêt respirait lentement, comme un grand corps qui ouvre les yeux. La petite feuille aimait son arbre. Elle aimait la force du tronc, la sève qui montait dans le bois, le murmure de ses sœurs feuilles quand le soir descendait. Elle était heureuse dans la maison verte de l'Iroko. Mais parfois, le vent venait de très loin. Il apportait des parfums inconnus, des poussières dorées, des fragments de chants presque oubliés. Et la petite feuille se demandait « Qu'y a-t-il là-bas, au-delà de la forêt ?» Un soir, le ciel devint couleur de miel sombre. Le vent revint. Il ne soufflait pas avec force. Il n'arrachait rien. Il invitait simplement. La petite feuille sentit trembler le lien qui la tenait à sa branche. La peur entra en elle. Partir, c'était quitter tout ce qu'elle aimait. C'était faire confiance à ce qu'on ne voit pas. Alors l'Iroko fit monter jusqu'à elle une dernière caresse de sève, et il murmura « Va, petite feuille, celui qui part avec un cœur ouvert emporte sa maison avec lui. » La feuille ferma les yeux, et elle se détacha. Le vent la reçut sans bruit. Elle ne tomba pas, elle dansa. D'abord, elle tourna autour de l'Iroko, saluant les branches et les nids. Puis la forêt s'éloigna. L'arbre devint une silhouette, puis un point vert dans l'immensité. « N'aie pas peur, souffla le vent. Je ne connais aucun chemin, mais je connais beaucoup de passages. » La petite feuille cessa de regarder en arrière et se laissa porter. Le vent l'emporta plus loin encore. Pendant plusieurs jours, elle traversa des collines, des clairières, des villages dont elle ne voyait que la fumée du matin. Puis, elle entendit un son nouveau, une voix large et profonde qui roulait sur elle-même. Devant elle s'étendait un grand fleuve, si vaste qu'il ressemblait à un morceau de ciel couché sur la terre. L'eau avançait lentement, portant des reflets d'argent, des pirogues silencieuses et des secrets venus des montagnes. Sur les rives, des femmes lavaient des tissus colorés, des enfants riaient dans la lumière, des pêcheurs réparaient leurs filets avec des gestes patients. Le vent déposa la feuille sur une pierre humide. Une vieille tortue sortit la tête de l'eau. « Tu viens de loin, petite voyageuse. »« Je viens de la forêt, je ne connais pas encore le monde. »« Alors regarde, dit la tortue. Ici, le fleuve parle mieux dans les gestes que dans les mots. » La petite feuille se tourna vers l'eau. Elle vit un pêcheur lancer son filet. Mais quand il y trouvait de très jeunes poissons, il les remettait doucement à l'eau. Les autres riaient de lui. « Pourquoi rendre ce que le fleuve t'a donné ?» Le pêcheur souriait simplement. « Je ne rends pas. Je prépare demain. » La petite feuille n'avait jamais vu quelqu'un donner à quelqu'un qui n'était pas encore là.
Elle resta longtemps sur sa pierre, les yeux grands ouverts. Le vent l'emporta plus loin encore. L'air devint plus chaud, plus vaste, plus doré. Les arbres s'espacèrent, les herbes hautes ondulaient comme une mer qui aurait oublié l'eau. Au loin, des acacias levaient leurs bras fins vers le ciel. La nuit descendit sur la savane comme un grand pagne sombre posé sur les épaules du monde. Les étoiles s'allumèrent, plus nombreuses que dans la forêt, car ici les branches ne cachaient pas le ciel. Au loin brillait un feu, un cercle de lumière dans l'immensité noire. La feuille le regarda de loin. Il lui sembla fragile et précieux, comme une étoile posée sur la terre. Le lendemain matin, elle vit les éléphants. Ils avançaient dans la lumière dorée, leurs grandes oreilles battant lentement l'air. Au milieu du troupeau marchait une toute petite éléphante. Ses pas étaient maladroits. Par moments, elle trébuchait. Par moments, elle s'arrêtait, les flancs soulevés par l'effort. Chaque fois, les grands ralentissaient, sans bruit, sans signal, comme si une même pensée traversait le troupeau entier. Il se rapprochait de la petite, pas pour la pousser, juste pour être là, le temps qu'elle reprenne son souffle. Quand elle repartait, il repartait. La petite feuille regarda longtemps cette procession silencieuse sous le soleil. Elle ne savait pas encore comment appeler ce qu'elle voyait. Le vent l'emporta plus loin encore. La terre s'étendait longuement sous le ciel. Les sentiers rouges traversaient les champs de mil. Au loin, des villages aux toits ronds reposaient dans la lumière du soir. Le ciel descendait très bas, comme s'il voulait écouter la terre. Le vent déposa la feuille sur une branche basse de l'arbre à palabres. En dessous, les villageois se rassemblaient lentement. La feuille sentit, avant même que quiconque parle, que l'air était différent. Les gens s'asseyaient sans se regarder. Il y avait deux côtés. Entre eux, un espace vide que personne ne traversait. Ce vide-là avait un poids. Les anciens attendirent longtemps avant de parler, comme si les mots avaient besoin de mûrir avant d'être cueillis. Puis les voix s'élevèrent une à une. Ce chant appartenait à mon père, sa sueur est encore dans cette terre. Mais c'est mon fils qui l'a travaillé saison après saison. Un ancien se leva. Il prit un morceau de tissu usé, déchiré sur un côté, et le tint entre ses mains ouvertes pour que tous le voient. Quand un tissu se déchire, dit-il, on ne demande pas quel fil a commencé, on cherche comment recoudre. Puis il se rassit. Le silence changea. L'homme qui avait parlé trop durement se leva. Il prit une calebasse d'eau et la tendit à celui qui l'avait blessé. L'autre ne bougea pas tout de suite. Puis sa main s'ouvrit. Il but une gorgée et posa la calebasse entre eux, sur la terre. Personne ne cria de joie. Personne ne fit de grands discours. Mais quelque chose, sous l'arbre, venait de se remettre à respirer. Le vent l'emporta plus loin encore. Peu à peu, les arbres se firent rares. Les herbes devinrent couleur de paille sèche. La terre prit une teinte chaude, entre l'ocre et le rouge. L'air était plus sec, plus silencieux, comme si chaque souffle comptait davantage. Vers le soir, le vent déposa la feuille près d'un campement.
Des tentes basses étaient posées sur la terre. Un feu brûlait au centre, petit et soigné comme une chose précieuse. Des chameaux se reposaient dans le silence. Autour du feu, des mains préparaient le thé. On versait l'eau lentement, avec une attention qui ressemblait à de la gratitude. Chaque geste était mesuré. La feuille n'avait jamais vu l'eau traitée ainsi. Dans la forêt, la pluie tombait librement. On ne la remerciait pas, on ne la comptait pas. Elle était là, simplement. Ici, chaque goutte semblait avoir un nom. Au matin, un enfant sortit de la tente. Il marchait pieds nus sur la terre sèche. C'est alors qu'il vit la petite feuille. Il s'accroupit, la regarda longtemps sans la toucher, puis la souleva entre ses deux mains avec une douceur qui surprit la feuille elle-même. « Grand-mère, dit-il, viens voir, une feuille venue d'un pays d'arbres. » La vieille femme s'approcha. Elle regarda la feuille dans les mains de l'enfant. « Elle a voyagé jusqu'ici, » murmura-t-elle. « C'est peut-être un signe, peut-être un cadeau. » Elle alla chercher un coin d'ombre et y posa doucement la petite feuille, à l'abri de la chaleur du jour. La petite feuille ne bougea pas. Depuis le début du voyage, c'était elle qui avait regardé. Maintenant, c'était elle qu'on tenait avec soin. Elle se sentit toute petite et toute grande à la fois. Le vent revint doucement. Il était temps de rentrer. Le voyage du retour fut long et paisible. Sur son chemin, la feuille reconnut des choses qu'elle n'aurait peut-être pas vues en partant. Un oiseau qui cédait sa branche à un autre. Une rivière qui recevait un ruisseau sans lui demander d'où il venait. Un enfant qui portait le panier d'un plus petit que lui. Lorsque la forêt natale apparut, quelque chose de chaud traversa la petite feuille. Les arbres étaient là. Le vieux baobab était là. Le grand hiroko était là, haut, patient, ouvert vers le ciel. Le vent la déposa doucement contre sa branche. Elle ne se rattacha pas comme avant. Une feuille qui a voyagé ne revient jamais tout à fait pareille. Mais la branche la reconnut. Les autres feuilles s'approchèrent dans un murmure vert. « Raconte-nous, qu'as-tu vu là-bas » La petite feuille parla doucement. « J'ai vu un pêcheur remettre les jeunes poissons au fleuve en disant « Je ne rends pas, je prépare demain. » Les feuilles frémissaient. J'ai vu des éléphants qui ralentissaient pour la plus petite, encore et encore, sans jamais s'impatienter. Le vent passa entre les branches. J'ai vu une calebasse d'eau posée entre deux hommes qui ne se parlaient plus. La lune commençait à monter, et aux portes de la terre sèche, un enfant m'a tenu dans ses mains. La grand-mère a dit « C'est peut-être un cadeau ». Je ne savais pas encore ce que cela voulait dire. Elle s'arrêta. Alors l'Iroko fit monter quelque chose de lent depuis ses racines. « Tu rapportes le monde à ceux qui ne peuvent pas voyager, » dit-il doucement. « C'est cela, être un cadeau. » La petite feuille laissa ces mots descendre en elle, comme la pluie entre dans la terre. La nuit enveloppa la forêt. Au loin, le fleuve continuait de couler. Dans la savane, les éléphants marchaient sous la lune. Dans les plaines, la calebasse reposait entre deux hommes. Aux portes de la terre sèche, un enfant se souvenait peut-être encore. Et dans la forêt natale,
une petite feuille dormait contre sa branche, le cœur plein du monde. Le vent passa une dernière fois entre les branches, puis s'en alla, et la forêt se tut, douce comme le souffle d'un enfant qui s'endort. Si ce conte t'a apporté un peu de calme, garde encore un instant cette paix en toi. Laisse la petite feuille retourner doucement à son arbre. Et pour prolonger ce voyage intérieur, découvre d'autres récits doux et méditatifs sur notre site à voir en description. Un espace pensé pour celles et ceux qui aiment écouter, rêver et se recentrer.